Tsis tau ua ib zaug li no kuj zoo siab heev thiab, tias los ntsib lawv, es lawv yeej hlub peb kawg nkaus thiab, peb cov niam txiv tub no yeej zoo siab kawg li. Tsis muaj ib yam dab tsi pauv tau, thov kom ua lawv tsaug, thov kom lawv nyob los tom qab los lawv noj qab nyob zoo, yam tej los tau yam ntawd, es zoo siab tshaj li no xwb. Peb cov dab laug ua neej nyob ces peb cov niam thiab ces peb lam ua txoj kev txoj cai no ces ua yam tej ua kuv ua, tsis ho los rov qab mus tsev los mus phab lawm tiam lawm xyoo tej ib ob xyoo 10 xyoo tej los xij es kom rov qab tuaj txog peb ib zaug es peb mam rov qab noj ib pluag zaub los ib pluag nqaij rov qab ua ke. Thov kom lub ntuj lub teb txhob ntawd foom koob hmoov pub rau neb tsam ua ib nroog los rau wb thiab ua ib pluag rau wb noj los tsam tub cov kwv cov nyab cov ntxhais vauv, xeeb leej xeeb ntxwv, kom nej sawv daws nyob zoo kom nej muaj kev kaj siab lawm tom ntej, peb thiaj rov qab Tsis txog tsev los peb rau siab khwv saib hnub peb puas tuaj xyuas rau nej, peb tuaj noj ib zaug nrog nej thiab na. Muab tsheb, tsheb, muab nej cov tes. Yeej tsis ceeb qhov tias tsis tsheb no mas tsis tsheb yij thiab nws paj tiam sis ob tug me maiv no tiam sis tsa tiam sis tau lub tus li kawg. Tsheb rau tus cua mas tus cua tsa coj xwm lawm tag qhov lub tus li kawg, tsis kom nws mus xa laj fab tsis muaj fab tsis ib kiag mus xa laj fab los muaj cov tub fab los muaj tseeb. Tuaj txog chaw mas kuv kom rov qab mus txog tsev os, mus kuv kom tau nyiaj tau kub tau kev tau tuag. Rab nyiaj lawm kuv rov qab tuaj xyuas tais tus dab laug, xyuas neej xyuas tsav es peb cov dab laug nyob los peb tau rau siab khwv thiab tsis muaj txoj moo peb tuaj xyuas nej ib zaug. Lawv zaj qhua lub tus yim kawm loj kawg cuaj txim peb tej no ces tub hais tuaj tsis tub yuam los. Kuv tos yij thiab maiv tiam sis cov niam tub tiam sis mus txog chaw tod mus txog tsev tiam sis nce toj los kom muaj zog tus hav kom muaj tus nce toj mas tsis kom tsis nce nroj, tus hav mas tsis kom tsis nce cuag. Ces tau muaj zog nphawv nqe hav mas cuag qab plawv, ces tau muaj zog nphawv tus hav cuag qab plawv.